Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, хаклӑ куракансем, эпӗ сире пурне те ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа тата кӗркунне пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп чунтан-чӗререн. Эсир те саламлӑр-ха ҫак уяв ячӗпе юлташсене, тӑвансене, ҫывӑх ҫынсене ир пулсан кӑларӑм урлӑ вӗсене салам ярса парар. Тӗрӗсрех каласан, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ. Ҫавӑнта хӑварнӑ саламсене эпӗ вара тӳре эфирта вуласа паратӑп. Ҫавӑнпа та халех алла кӗсье телефонӗ илсе е компьютер умне ларса эсир мӗнле те пулин ӑшӑ салам, ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тата ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли яланхи пекех усӑллӑ кӑларӑмсемпе хитре юрӑсем, ҫакӑн пек юрӑсемпе ҫӑмӑлтарах теҫҫӗ. Ирхине ирех вӑранса ҫитме тата ҫӗнӗ куна пуҫламалла, ҫӗнӗ ӗҫ кунне пуҫлама ҫӑмӑлтарах тата ирхине зарядка тума, вӑранса ҫитме, сӗтел хушшинче ларса апат ҫиме, ҫавӑнпа та телевизор сассине вӑйлӑрах тума эсир манса ан кайӑр, пирӗнпе пӗрле юлӑр, юлташсене, тӑвансене шӑнкӑравласа хӑварӑр хӑвӑртрах телевизора ярха ир пулсан кӑларӑма пӑх-ха сана салам ярса паратӑп тесе. Ҫавӑнпа та эпир пуҫлатпӑр, кайрӑмӑр. Ҫырма юхать, ҫырма юхать, ҫумӑр шапӑртаттарать. Сарӑ хӗрӗн куҫҫуль юхать, чӗри шачӑртаттарать. Хӗвел анать, хӗвел анать, шевлисем. Ырӑ ир пултӑр, тепӗр хут сире пурне те хаклӑ куракансем аса илтеретӗп, сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм. Мӗн тумалла-ши ирхине ирех ҫӗнӗ ӗҫ кун лайӑх иртсе кайтӑр тесен ирхине ирех ир пулсан кӑларӑма пӑхмалла паллах ӗнтӗ. Хӑват вӑрах кофе вӗретсе ӗҫмелле тата юратнӑ мӑшӑра, юратнӑ ҫынна ыталаса чуп туса илмелле. Ҫакӑ вӑл пулӑшать телейлӗ пулма, ҫакӑ вӑл пулӑшать кӑмӑла ҫӗклеме. Ман шутпа, ҫакӑн пек кӗрхи кун кӗр пуҫламӑшӗнче кӑмӑла ҫӗклемеллех мӗншӗн тесен кӗркунне тунсӑх пулма пултарать. Тата кӗркунне эсир пурте пӗлетӗр пулӗ, асӑрхануллӑрах пулмалла, мӗншӗн тесен ҫанталӑк улталама пултарать. Эпир ҫавӑн пекех ҫуллахи пекех ҫӑмӑл тӑхӑнма пултаратпӑр, анчах та ҫанталӑк сивӗрех. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнма тӑрӑшӑр хаклӑ куракансем. Паян Шупашкарта хӗвеллӗ кун пулсан та уҫӑрах тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнӑр, ан чирлӗр, сывлӑхлӑ пулӑр эсир пурте хаклӑ куракансем. Тата телейлӗ пулма пулӑшать ир пулсан кӑларӑм урлӑ салам ҫырса хӑварни пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе халех эсир мӗне пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра тепӗр хут аса илтеретӗп сире, мӗншӗн тесен кӑштӑрсан эпӗ ҫав саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта. Сирӗн юлташӑрсене, тӑванӑрсене ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама пултаратӑп тата ытти уявсемпе те ҫавӑнпа та вӑхӑт ан ҫухатӑр, халех кӗрсе пирӗн ушкӑна мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр. Халӗ вара малалла сирӗн валли гороскоп пирӗн паллашмаллах мӗн хатӗрлесе хунӑ-ши пире паянхи ҫӗнӗ куна ҫӑлтӑрсем тархасшӑн. Такасем, ҫӑлтӑрсем укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсенче пӗтӗмпех лайӑх пуласса шантараҫҫӗ. Вӑкӑрсем, пуҫаруллӑ пулатӑр. Вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрӗ, таврари ҫынсене пӑхӑнма кӑмӑл ҫук, ертӳҫӗ туйӑмӗ вӑй илӗ. Йӗкӗрешсем, кӑмӑллӑ та усӑллӑ кӗтменлӗх сире савӑнтарӗ, ҫак самант патне хатӗр пулӑр. Раксем, укҫана алӑра тытма йывӑртарах пулӗ, вӗсене ахаль пӗтерес хӑрушлӑх пур, ҫак туртӑма хирӗҫлеме тӑрӑшӑр. Арӑслансем, пӗр-пӗр ӗҫе пурнӑҫласа нумай вӑхӑт тата вӑй пӗтерни тинех каялла таврӑнӗ. Укҫа-тенкӗ евӗр те, ят-сум ҫӗнсе илни те е кӑмӑллӑ кӗтменлӗх те пулма пултарать. Хӗрсем, паллашусене пуҫарса яма кӑна мар, вӗсене татма та пултаратӑр-ҫке эсир. Ҫак кун шӑпах ҫакна ҫирӗплетӗ. Тарасасем, сире кӗвӗҫӳ туйӑмӗ сырса илӗ, ҫӑлтӑрсем ҫак туртӑмран хӑтӑлма сӗнеҫҫӗ. Скорпионсем, кампа та пулин тупӑша самӑртас килӗ, ҫак туртӑма ан сивлӗр, хӑвӑр пурнӑҫа ҫапла майпа ҫӗнӗ варкӑш илсе кӗретӗр. Ухӑҫӑсем, уйӑх эрне каялла тума пултарайман ӗҫсене ҫак кун тӑватӑрах. Ӗҫсенче ӑнӑҫу кӗтет, хӑвӑр хӑюллӑ та хастар пулатӑр. Тукачакисем, вӑй-хӑват тапса тӑрӗ, таврари ҫынсен тимлӗхне те асӑрхатӑр, хӑвӑра тивӗҫлӗ шайра кӑтартма та май пулӗ. Шыв тӑкансем ҫемьене, ҫывӑх ҫынсене усӑлӑх кӳресси пирки шутлатӑр. Ҫак ӗҫре ҫӑлтӑрсем кирек мӗн туни те ӑнӑҫлӑ пулӗ теҫҫӗ. Пулӑсем пулӑмсен авӑрӗнче пулатӑр. Эсир хастар, ыйтусене хӑвӑртах тататӑр, ӑс-тӑн та ҫивӗч пулӗ. Юлташсем, ирхине ирех тӗрӗс куна мӗнле пырех пуҫламалли пирки эпӗ пӗрре кӑна каламанччӗ. Малалла ҫакӑн пирки калаҫма пуҫлатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн ире ҫӗнӗ куна тӗрӗс пуҫласан ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе каять тата эпир пурте сирӗнпе сывлӑхлӑ тата телейлӗ пулатпӑр. Тӗрӗс апатланмалла. Чи ҫакӑ вӑл кирлӗ япала. Хырӑмлӑха пулӑшма, апат ирӗлесси пӑсӑласран хӳтӗленме йывӑрах тата мар. Мӗн ҫинипе, мӗнле апатланнипе тимлӗ пулмалла тата пурнӑҫ йӗркине хӑш-пӗр улшӑну кӗртмелле. Хырӑм тулсах лариччен ҫиме юрамасть. Тӑтӑшрах тата сахалшӑран ҫини хырӑмлӑх канӑҫсӑрлантарасран, апат ирӗлесси япӑхасран, юнри сахӑр шайне ирӗлессе тӑракан инсулин гормон шайӗ улшӑнса тӑрасран сыхланма пулӑшать. Унсӑр пуҫне апатӑн пысӑк виҫи хырӑмлӑх стенкине сарать. Ирхи апат валли вӑхӑт тупмаллах. Ирхине апатланмансан. пулсан организм выҫса ҫитет, ҫавна май кун тӑршшӗнче калорисене ҫунтарас хӑвӑртлӑх чакать. Тӗшӗллисенчен хатӗрленӗ апат, сӗлӗ пӑтти е тулли тӗшӗлӗ ҫӑкӑра типӗтсе ҫини организма энергипе тивӗҫтерме, клетчатка саппасне пуянлатма пулӑшать. Тулли мар хырӑмпа ҫывӑрма выртмалла. Ҫывӑрма выртиччен виҫе сехет ҫимелле мар, каҫхи апат ирӗлме ӗлкӗртӗр тесе. Выртас умӗн ҫисен ҫунма ӗлкӗреймен калорисем ҫӗркаҫа ҫу саппасне куҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑкӑр хӗртме, рефлюкс хырӑмлӑхри йӳҫӗк апат пырне ҫӗкленни пуҫланма пултарать. Акӑ хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, каҫхине улттӑ хыҫҫӑн ҫиме юрамасть теҫҫӗ. Ку вӑл тӗрӗсех мар, ҫывӑрма выртиччен виҫӗ сехет ҫимелле мар. Ҫакна асра тытмалла. Майпен апат тутине туйса чӑмламалла. Васкаса чӑмланӑ тата ҫӑтнӑ чухне сӗлекере апата лайӑх ирӗлтерме кирлӗ ферментсем пухӑнма ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа яланах варса тата кашни татӑка тӗплӗ чӑмласа ҫимелле. Аслисем ахаль мар каланӑ, апата 40 хут чӑмласа ҫӑтса ямалла тесе. Апат хыҫҫӑн вӑй-хал ӗҫӗ тумалла мар, спорт занятийӗсене кайма та тӑхтамалла. Ҫинӗ хыҫҫӑн апат хуранӗ патне юн пырса тулать, апат ирӗлтерме пулӑшать. Тутӑ чухне вӑй хурса ӗҫлесен юн унта мар, чӗре, ӳпке, ал-ура мускулӗсем патне васкать. Ҫавна пула апат ирӗлесси пӑсӑлать. Васкамасӑр уҫӑлса ҫӳрени вара пачах урӑхла, апат ирӗлтерме пулӑшать. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫимелле нумайрах ӳсен-тӑран апачӗ, клетчатка, витаминсен, минералсен, ҫут ҫанталӑк микроэлеменчӗсен чи лайӑх ҫӑлкуҫӗ. Вӗсем чӗре чирӗсем, диабет, усал шыҫӑ аталанасран хӳтӗленме пулӑшаҫҫӗ. Кашни кун тӗрлӗ ӳсен-тӑран апачӗ ҫиме тӑрӑшӑр. Салат, пахча ҫимӗҫ яшки е гарнирӗ. Ҫӑра ҫу сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какайри ӗне, сысна ашӗ, услам ҫури, ҫӑра сӗтри, хытӑ сорт сырти, ҫуллӑ сӗт ҫимӗҫӗсенчи, хатӗр хӑш-пӗр тортри, печеньри ҫӑра ҫусем юнри холестерин шайне ӳстерме, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене аталантарма витӗм кӳреҫҫӗ. Тӗхӗмлӗхсемпе асӑрхануллӑ пулмалла. Тӗрлӗ тӗхӗмлӗх кашни ҫынна тӗрлӗ витӗм кӳрет. Вӗсене пула кӑкӑр хӗртме, вар-хырӑм ыратма, пыршӑлӑх ӗҫӗ пӑсӑлма пултарать. Ҫак тӗхӗмлӗхсем вара усӑллӑ импӗр, кумин, хӗрлӗ пӑрӑҫ апат ирӗлессине лайӑхлатаҫҫӗ. Хӗрлӗ какай сахалрах ҫимелле. Хӗрлӗ какай, аш ҫимӗҫӗсем, тӗрлӗ колбаса, сосиска, апат ирӗлтерекен органсен онкологи чирӗсем аталанас хӑрушлӑха ӳстереҫҫӗ. Тӗнчери усал шыҫса тӗпчекен фонд кӑтартӑвӗсем тӑрӑх какай деликатесӗсене килӗштерекенсем хырӑмлӑхпа пыршӑлӑх ракӗпе вегетариансенчен 20% тӑтӑшрах аптӑраҫҫӗ. Сывлӑха упраса хӑварас тесен консервантсем хушнӑ какай ҫимӗҫсене пачах ҫимесен лайӑхрах. Шыв ӗҫмелле та нумайрах. Ирхине выҫ хырӑмла апатсен хушшинче апат хыҫҫӑн пӗр сехетрен тата каҫхине ҫывӑрма выртас умӗн пӗрер стакан шыв ӗҫмелле. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗрӗс апатлансан эсир пурте хак куракансем сывлӑхлӑ пулатӑр, нумай тата телейлӗ пурӑнатӑр. Тата телейлӗ сывлӑхлӑ пулма ир пулсан кӑварӑм пулӑшать. Кӑна эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ. Ир пулсан кӑварӑм урлӑ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ саламлама пултаратӑр. Эсир хӑвӑрӑн юлташӑрсене, тӑванӑрсене ҫак телейлӗ пулма пулӑшать, кӑмӑла ҫӗклеме пулӑшать. Вара ҫавӑ вӑл веҫ сывлӑха, пирӗн сывлӑха ҫирӗплетет. Ҫавӑнпа та халех пирӗн ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин ҫырса хӑварӑр, кӑштӑрсан вуласа паратӑп. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене. Халӗ сирӗн валли тепӗр савӑнӑҫлӑ юрӑ. Ахалех, ахалех, пӑшӑлтатаҫ тутусем, ахалех, ахалех, сая кайӗҫ сӑмахсем. Хаклӑ куракансем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама вӑхӑт ҫитрӗ, халех вуласа пама пуҫлатӑп. Ырӑ ир пултӑр, Дмитрий теҫҫӗ, ырӑ ир сире те. Эпир Комсомольски районӗнче Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкарта пурӑнакан Потапова Зинаида Александровнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе пӗтӗм ӑшӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Турӑ виҫсе панӑ кун-ҫулӑн кашни кунӗ, кашни саманчӗ сана телей те савӑнӑҫ кӳтӗр тесе ҫыраҫҫӗ. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗсем яланах ҫитсе пыччӑр, ачусемпе мӑнукӗсем юратӑвне хисеплене, хисепне туйса пурӑнмалла пултӑр. Санӑн ытамсерен ырӑлӑх, пусӑмсерен пурлӑх пултӑр, чунупа яланах ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне ан пӗл, эпир сана юрататпӑр, чунтан хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, тесе ҫыраҫҫӗ. Эсӗ пирӗншӗн пӗртен пӗрре ҫак аслӑ ҫутӑ тӗнчере пурнӑҫу сан пултӑр ҫутӑ тӳпери ҫут ҫӑлтӑр пек, сывлӑху та пултӑр ҫирӗп, чӑвашсен юманӗ пек санпала пӗрле ҫӳреччӗр, ӗмӗт, шанчӑк, юрату. Куҫусем ялан йӑл ҫиҫчӗр, ӗмӗр пурӑн эс тату. Саламлаканӗсем Лепешкинсем, Анисимовсем, Лашковсем. Эпир те саламлатпӑр сире, Зинаида Александровна. Тата тепӗр салам вырӑсла ҫырса хӑварнӑ. Доброго дня вам, Дмитрий. Доброе утро тесе калама та пулать. Хочу поздравить моих родных и любимых с днем рождения. Анисимова Любовь Ивановна и Потапову Зинаиду Александровну, родившихся в Комсомольском районе деревни Яндаба. Желаю счастья много-много, улыбок радостных букет, родных, здоровых и веселых везений в жизни долгих лет. Без проблем и без печали, чтоб вокруг не огорчали, на душе сияло лето, было много-много света и преградам всем назло жилось, любилось и везло. Поздравляем. Ырӑ ир пултӑр тесе ҫыраҫҫӗ тата. Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх та юратнӑ ҫынна Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре пурӑнакан Иванова Татьяна Александровнана чунтан-чӗререн ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр теҫҫӗ. Эсӗ пирӗншӗн хӗвел ҫути, эсӗ пирӗн ылтӑн, аннеҫӗм сана паянхи кунта ҫакӑн пекех иксӗлми телейлӗ те сывлӑхлӑ та пулма пулмалла пултӑр. Чунупа нихҫан ан ватӑл, ҫакӑн пекех пирӗн киле ҫутӑ кӗрсе пытӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Саламлаканӗсем ҫывӑх ҫыннисем, чи ҫывӑх ҫыннисем Ивановсем ҫемйи тата Семеновсен ҫемйи. Тата тепӗр салам сывлӑх сунатпӑр. Ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Упи ялӗнче пурӑнакан Журавлева Валентина Федоровнӑна ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Пенсие тухнӑ пулсан та клубра ӗҫлет вӑл. Хӗвел шевли ҫутатрӗ тӗнчене, ун ӑшшине туйса тапать чӗре. Ҫак чаплӑ кун эс килнӗ ҫӗр ҫине телейлӗ, телей сана, ыр сывлӑх ӗмӗре. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Олег, ачи Илья кинӗ ҫемйисемпе, Сӑкӑтри Волковсен ҫемйи, Комсомольскинчи Артемьевсен ҫемйи, ҫавӑн пекех тата ӗнерхи ҫуралнӑ кунпа Анат Туҫара пурӑнакан Андреева Валентина Петровнӑна сакӑрвунӑ ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Захаров Сергей Поликарповича та ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Вӗсен пурнӑҫ урапи тикӗс йӗрпе чуптӑр, кун ҫулӗсем ҫут телейпе тулччӑр, мӗн ӗмӗтленни шутлани пурнӑҫланса пытӑр тесе чӗререн сунатпӑр. Саламлаканӗсем Журавлевсен ҫемйи. Ҫакӑн пек оптом тесе каламалла пысӑк салам. Эпӗ те сире саламлатӑп, пурне те хаклӑ куракансем. Тата темиҫе салам пур-ха. Ҫак саламсене эпӗ кӑштӑрсан вуласа паратӑп. Тата эсир тата ҫырса хӑварма ӗлкӗретӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем. Ҫавӑнпа та ҫырса хӑвар, веҫ вуласа паратӑп паянхи тӳрӗ эфирта. Халӗ вара сирӗн валли, пурин валли те ҫак уявсем ячӗпе, ҫак уявсене халалласа тепӗр юрӑ тархасшӑн. Манӑн ӑраскал, манӑн шӑпа, мӗн кӑна курмарӑм пуль хамӑн пурнӑҫра. Ҫитӗ пурӑнса, ялан ӗҫпе кӑна, малашне ман пулӗ веҫех. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем, саламлатпӑр сире тепӗр хут ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа. Ак ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсен эсир пурте килтен тухса ӗҫе каятӑр. Ӗҫре ларнӑ чухне вара эпир пурте чей ӗҫме юрататпӑр. Апат вӑхӑтӗнче тата ӗнтӗ ытти вӑхӑтра та мӗншӗн тесессӗн чей ӗҫнӗ чух канса илме те пулать. Чей вара питӗ тутлӑ, кирек мӗнле чей хури те симӗсси те усӑллӑ тата. Вӑл витаминсемпе пуян организмри тӗрлӗ физиологи процесӗсене йӗркелесе тӑрать, пӗтӗмӗшле сыватакан витӗм кӳрет. Анчах та виҫине пӗлмелле. Пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла. Чейре кофеин нумай мар, ҫапах та ытлашши ӗҫсен психика, ӑс-тӑн, вӑй-хал пултарулӑхӗн хӑватне ҫӗклеме, чӗре таппине хӑвӑртлатма, юн пусӑмне ӳстерме ҫителӗклех. Кунӑн иккӗмӗш ҫурринче ҫӑра чей ӗҫни тӗрлӗ кӑлтӑкпа палӑрма пултарать. Уйрӑмах аслӑ ҫулсенчи ҫынсен сывлӑхӗшӗн сиенлӗ. Ӑсчахсен тӗпчевӗсем тӑрӑх чей нумай ӗҫни чӗрене кофе пекех сиенленнине паянхи кун тӗлне те ҫирӗплетереймен-ха. Вар-хырӑм трактне витӗм кӳни вара паллӑ. Чей хырӑмлӑх парӑсен ӗҫне гастрит, колит, дуоденит чухне шыҫнине вӑйлатать. Ҫак чирсем вӗрӗлнӗ тапхӑрта чее рационран кӑларсан лайӑхрах. Чейри танин тимӗре йышӑнма чӑрмантарать, ҫавӑнпа ӑна тӗп апат хыҫҫӑн ӗҫмесен лайӑхрах. Ку сӗнӳ тимӗр ҫитменнине пула анемипе аптракан тата ача кӗтекен хӗрарӑмсене уйрӑмах пырса тивет. Чей ӗҫнин йӗрки пур тата. Чее выҫ хырӑмлӑ апат умӗн е ун хыҫҫӑнах ӗҫме юрамасть. Чей вӑтам вӗри пулмалла, 50-60 градус. Ӑна 5 минут таран пиҫӗхтерсе лартмалла. Ытларах варнӑ заваркӑра усӑллӑ япаласем юлмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ӗнер вӗретсе хунӑ чее ӗҫмелле мар. Эмеле чейпе ӗҫмелле мар, чейӗн активлӑ компоненчӗсем препарат витӗмне аркатма пултараҫҫӗ. Тата ман шутпа чее ӳсен-тӑран хушса ӗҫсен тата тутлӑрах тата усӑллӑрах пулать. Тутине илес пулсан чи лайӑх чей хурлӑханпа хӑмла ҫырлин пӗр виҫипе илнӗ хутӑшӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Пӗр апат кашӑкӗ тин вӗренӗ пӗр стакан шыва ямалла, 10-15 минут лартмалла, кирек мӗн чухлӗ те ӗҫме юрать. Чей тутлӑ кӑна мар, иммунитета лайӑхлатма та пулӑшать. Унта пыл хушса пӗчӗк сыпкӑмсемпе ӗҫни те усӑллӑ, анчах апат вӑхӑтӗнче мар. Ытти ӳсен-тӑранпа хӗрлӗхӗн куракӗ, иван-чай, кипрей аван килӗшсе тӑрать. Шӗвеке паха тутӑ кӗртет. Тӗслӗхрен, хӗрлӗхен курӑкӗпе тупӑлхаран, хӗрлӗхен курӑкӗпе хурлӑхан ҫулҫинчен, хӗрлӗхен курӑкӗпе хӑмла ҫырли ҫулҫинчен тата ыттисенчен чей вӗретме пулать. Шайлашу ҫакӑн пек. 80% хӗрлӗхен курӑкӗн чечекӗ тата 20% ытти курӑк ҫулҫӑ е ҫырла. Кругсем пуххине суйланӑ чухне сирӗн организм ӑшне ытларах ыйтнине туйма тӑрӑшӑр. Ҫак меле шута илсе пӗҫернӗ чей сиплӗ хӑватпа уйрӑм энергетикӑпа палӑрса тӑрӗ, сире уйрӑмах витӗмлӗ пулӑшӗ. Сирӗн эсир ӗҫре чухне чей ӗҫни сире вӑй-хал тата та ҫакӑн пек пама пултарать. Малалли вара ӗҫ туйӑнмасть та. Ҫавӑн пекех ӗҫ кунӗ ҫӑмӑл иртсе каять. Тата кӑмӑла ҫӗклеме ир пулсан кӑларӑм пулӑшать эсир ҫакна пӗлетӗр. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗн валли кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата эсир те пулӑшма пултаратӑр кӑмӑла ҫӗклеме хӑвӑрӑн ӗҫтешӗрсене, тӑванӑрсене, вӗсене пирӗн кӑларӑм урлӑ мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ярса парсан пирӗн кӑларӑм урлӑ пирӗн ВКонтакте ушкӑнра ҫырса хӑварӑр ҫак сӑмахсене эп вуласа паратӑп вӗсене тӳрӗ эфирта кӑштӑрсан. Хальлӗхе вара сирӗн валли тепӗр юрӑ тархасшӑн. Ырӑ каҫ пултӑр сире туссем пурне те. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут сире пурне те ырӑ ир сунатӑп эпӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, эсир хӑвӑрӑн ҫӗнӗ куна тӗрӗс пуҫланине, спортпа эсир туслӑ пулнине тата эсир ирхине ирех зарядка тунине, мӗншӗн тесен ҫакӑ вӑл питӗ сывлӑхлӑ пулма пулӑшать. Зарядка тума манса кайсан, эсир халӗ ӗҫе тухатӑр пулсан, ҫуран пултаратӑр, пӗр-икӗ остановка тейӗпӗр, ҫуран утса. Ҫакӑ вӑл та питӗ лайӑх пулӑшать. Ҫакӑ вӑл пирӗн япаласен ылмашӑнӑвне хӑвӑртлатма пулӑшать, метаболизма. Япаласен ылмашӑнӑвӗ йӗркеллӗ пулни апатри витаминсемпе минералсене лайӑхрах йышӑнма, ҫавна май организма тӗрӗс ӗҫлеме кирлӗ мӗнпур япалапа витӗмлӗрех тивӗҫтерме пулӑшать. Анчах хальхи условисенче метаболизм пӑсӑлнипе чылайӑшӗ аптрать. Ҫакна пула пӗрисен кӗлетке виҫи хушӑнать, теприсен сывлӑхӗ хавшать. Тухтӑрсен япаласен ылмашӑнӑвне лайӑхлатмалли сӗнӗвсемпе халӗ эпӗ сире паллаштаратӑп. Ҫакна асра эсир яланах тытӑр. Пӑрӑҫлӑ апат япаласен ылмашӑнӑвне хӑвӑртлатас тӗлӗшпе малти вырӑнта тӑрать. Тӗслӗхрен, чили пӑрӑҫри, карри тӗхӗмлӗхри, импӗрти ӳт-пӳ температурине хӑпартать, чӗре таппине хӑвӑртлатать, ҫапла майпа япаласен ылмашӑнӑвӗ лайӑхланать. Вар-хырӑм пӳрӗсем чирлӗ мар пулсан пӗр курка шыва пӗр чӗптӗм хӗрлӗ пӑрӑҫ хушса ӗҫме юрать. Кашни кун тутлӑхлӑ ирхи апат, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӑйӑр хушнӑ пӑтӑ, ҫӑмарта хӑпартмӑшӗ ҫини метаболизма вӑратать, ӗҫлеме хӗртет. Васкамасӑр лайӑх чӑмлани усӑллӑ, япӑх чӑмланӑ пысӑк касӑксем йывӑрпа ирӗлеҫҫӗ, ылмашӑну ӗҫне хытах вӑрхатлатаҫҫӗ. Лайӑх чӑмланӑ апат вара ӑна хӑвӑртлатать. Рационра пахча ҫимӗҫ ытларах пулмалла. Вӗсем лайӑх ирӗлеҫҫӗ, витаминсемпе тата минералсемпе пуян пулнӑ май апат ирӗлессине лайӑхлатаҫҫӗ. Апатланура омега-виҫҫӗ ҫуллӑ йӳҫӗксем ҫителӗклӗ пулни те япаласен ылмашӑнӑвне паха витӗм кӳрет. Вӗсем ҫуллӑрах пулӑсенче сельдь, сардина, лосось, тунец, йӗтӗн тата кунжут ҫӑвӗсенче мӑйӑрта пур. Ҫителӗклӗ ҫывӑрни аппетитшӑн тата метаболизмшӑн яваплӑ лептин гормона туса кӑларма пулӑшать. Талӑкра сакӑр сехетрен кая мар ҫывӑрмалла. Анчах та асра тытӑр, ир пулсан кӑварӑм ирхине ҫиччӗре пуҫланать, ҫавӑнпа та сирӗн иртерех ҫывӑрма выртмалла, сахӑр сехет ҫывӑрас тесен. Симӗс чейри танинсем иммун тытӑмне ҫирӗплетеҫҫӗ, япаласен ылмашӑнӑвне лайӑхлатаҫҫӗ, апат релессине тата метаболизма хӑвӑртлатма чее апат умӗн тата хыҫҫӑн ӗҫмелле кун пирки каланӑччӗ ӗнтӗ эпӗ. Тӗтӗмленӗ, консервланӑ апатра сахӑрпа крахмал нумай, вӑл япӑх ирӗлет, ҫавна пула япаласен ылмашӑнӑвне вӑрахлатать, сахалрах ҫимелле тӗтӗмленӗ тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ. Япаласен ылмашӑнӑвне йӗркеллӗ ирттерме кальци те кирлӗ, ҫавӑнпа рационра сӗт ҫимӗҫӗсем, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, ешӗл ҫителӗклӗ пулмалла. Кунжут варринче кальци питӗ нумай. Ҫырвасенче япаласен ылмашӑнӑвне хӑвӑртлатма пулӑшакан усӑллӑ сахӑр пур. Сезон вӑхӑтӗнче ҫӗр ҫырли, хӑмла ҫырли, ытти ҫырла кулленех ҫимелле. Вӗсене хӗл валли шӑнтса хумалла. Акӑ ҫулла иртсе кайрӗ. Эп шанса тӑратӑп, эсир хӗлле валли нумайрах улма-ҫырла хатӗрлесе хунине шанса тӑрас килет ман ҫакна. Ҫакӑн пек эсир тухтӑрсен сӗнӗвӗсене итлетӗр пулсан, ман шутпа эсир сывлӑхлӑ пулатӑр, телейлӗ пулатӑр. Эпӗ ҫакӑн пирки калаҫма ывӑнмастӑп, мӗншӗн тесен эпир пурте сирӗнпе сывлӑхлӑ та телейлӗ пулмалла. Ир пулсан кӑларӑм малалла тӑсӑлать, кӑштӑрсан эпӗ вуласа паратӑп. Эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене эсир-ха ӗлкӗретӗр-ха тата мӗн те пулин ҫырса хӑварма, мӗншӗн тесен халӗ сирӗн валли тепӗр юрӑ. Ҫак юрӑ хушшинче юрӑ итленӗ чухне эсир хӑвӑрт-хӑвӑрт-хӑвӑрт пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗн те пулин те ҫырса хӑварма пултаратӑр. Как тархасшӑн. Давай, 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 Сасси шурӑ пулсасан, урай хури ним те мар, хамӑр чипер пулсасан, ҫын сӑмахӗ ним те мар. Лаша ури саккӑр мар, саккӑр пулма кирлӗ мар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, яш чух савӑнса юрлар. Юрласшӑн те марччӗ эп, ташласшӑн те марччӗ эп, хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ эп. Шывпа каяп. Шывран килеп карта ҫумне пек кӑна, никама та каламастӑп ҫунна пӑшӑмра кӑна. Пулатех, пулатех, ташши юрри пулатех, ташши юрри пулмасан намӑс курни пулатех. Елки-палки булавки вӗҫерӗнче пулмалла, елки-палки яшӗмӗрӗ иртсе кайрӗ пулмалла. Балалайка аврине хурамаран туннӑ пуль, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене тункатаран туннӑ пуль. Эх, сад виноград пиҫсе ҫитеймен-ҫке, атте-анне виноват, хитре тӑвайман-ҫке. Давай, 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 Хура вӑрман хӗрринче ман савнине хӗннеччӗ, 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 пӗрех манран сивӗнчӗ. Савни эсӗ хӑвна ху, лайӑх тесе ан шутла. Пурччӗ иртнӗ пасарта сан пек куштан качака. Машина иртсе пырать, тусанӗ тухса пырать. Юрламӑттӑм, ташламӑттӑм, ӗмӗрӗм иртсе пырать. Мунчалӑк пӗчӗккӗ, уҫса хупма пит лайӑх. Манӑн савни пӗчӗккӗ, ҫаврӑнса ҫапма пит лайӑх. Муркаш хӗрӗ чиперке, эс мӗн ятлӑ пултӑн-ке? Тӑн кӗртсе илчӗ пӗрре, сюда иска пулчӗ-ҫке. Шеллетерчӗ арӑм кофта хыҫалтан вӑрӑм разрез. Ун светодиодный юбка айӑкран пӑхсан капец. Уй варринчи ват юманне мӑн туратран паллатпӑр. Ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене мӑн сӑмсаран паллатпӑр. Сӑпаҫипа куккукне ҫичҫӑмарта тунӑшӑн, сӑпаҫипа тӑвансене хисеплесе чӗннӗшӗн. Давай, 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 туссем! Улма ҫиекен те пур, мӑйӑр ҫиекен те пур, йӗри-тавра пӑхрӑм та пире ҫиекен те пур. Пӑхӑр-пӑхӑр мачча ҫине, мачча ытла хурах мар, пӑхӑр-пӑхӑр пирӗн ҫине, эпир пит начарах мар. Сикӗр-сикӗр шывалла, шыв сирпӗнсе тӑмалла, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене пӑрпалатса ямалла. Ҫын кӗсйинче тем те пулӗ, тӳре ҫиксе ан илӗр, такмак ҫинче тем те пулӗ, хӑвӑр ҫине ан илӗр. Вӑт ҫапла пурӑнатпӑр тӑванӑмӑрсем. Ҫӗрулми шултра пулсан, ҫумӑр ҫуса парсан выҫӑ вилместпӗр. Сирӗн саламсене халех вуласа паратӑп юлташсем тӳрӗ эфирта. Э, сывлӑх сунатпӑр Дима тесе ҫыраҫҫӗ пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Эпӗ те сире пурне те сывлӑх сунатӑп юлташсем. Эпир паян сирӗн кӑварӑм урлӑ, ир пулсан кӑварӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Алманчӑ ялӗнче пурӑнакан Васькина Лидия Николаевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Чи ӑшӑ та э, чун ҫывӑх сӑмахсем калатпӑр. Сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫлӑ ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур ырри, таси санӑн пултӑр. Саламлаканӗсем ачисем, Долговсен ҫемйи, ҫывӑх тӑванӗсем тавтапуҫ тесе ҫырса хӑварнӑ. Тархасшӑн тесе калатӑп эпӗ. Ырӑ ир пултӑр тесе ҫыраҫҫӗ тата. Эпир сирӗн передача урлӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр Бибукова Татьяна Сергеевнӑна ҫулталӑк тултарнӑ ятпа. Эсӗ пирӗншӗн хӗвел ҫути, эсӗ пирӗн ылтӑн. Эпир сана телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Саванпа ашшӗ-амӑшӗ тата йӑмӑкӗ Кристина, Александр Арсентьев тата саламлат вӗсене эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх ҫак уяв ячӗпе пӑхӑр-ха ҫулталӑк кӑна тултарнӑ Татьяна Сергеевна, анчах та ир пулсан кӑларма аслисемпе пӗрле пӑхать. Маттур, саламлатӑп. Тата паян Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Сергеев Алексей Эдуардович хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эпир ӑна ҫак уяв ячӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр теҫҫӗ. Малашнехи пурнӑҫӑн ҫулӗ таса та вӑрӑм пултӑр. Ҫак ҫул ҫинче санпа юнашар яланах савнӑ мӑшӑр, хӗрӳсемпе ывӑлу, хаклӑ тӑвансемпе тус-юлташсем пулччӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр, саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, йӑмӑкӗсем, шӑллӗ тата вӗсен ҫемйисем тесе ҫыраҫҫӗ. Эпӗ те сире пурне те саламлатӑп. Тата темиҫе пӗчӗк салам паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Екатерина Курчаткинӑна юлташӗсем, тӑванӗсем, юратнӑ мӑшӑрӗ Екатеринӑна нумайрах ӑнӑҫу, сывлӑх, телей, юрату сунаҫҫӗ. Екатерина ҫуралнӑ кун ячӗпе сана теҫҫӗ. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Сана саламлатпӑр эпир тесе ҫырнӑ. Тата Анастасия Глушковӑна паянхи кун ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Анастасийӑна саламлат юратнӑ мӑшӑрӗ, юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, пӗрле вӗренекенӗсем. Анастасия, сана ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир саламлатпӑр. Сывлӑхлӑ пул, телейлӗ пул, сана ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу, ҫемьере пурте эсир сывлӑхлӑ пулӑр, пӗчӗк ачу хӑвӑртрах ӳссе ҫитсе сана нумайрах савӑнтартӑр тесе ҫырса хӑварнӑ Анастасия ҫуралнӑ кун ячӗпе сире эпӗ те саламлатӑп. Тата паян Дмитрий ятлӑ качча арҫын ачана ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ. Дмитрий паян 24 ҫул тултарать. Хушаматне шел те ҫырса хӑварман, анчах та Дмитрия эпир пурне те пурте саламлатпӑр. Дмитрий ҫуралнӑ кун ячӗпе сире. Тата ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлаҫҫӗ Петр Алексеева юлташӗсем, тӑванӗсем. Петр, эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗ, ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр сана. Ӗҫре нумайрах ӑнӑҫу, сывлӑхлӑ пул, телейлӗ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата пӗчӗк салам ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе ыран ҫуралнӑ кун паллӑ тӑвать. Питӗ пултаруллӑ хӗр-упраҫ Олеся Федорована саламлаҫҫӗ юлташӗсем, тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, пӗрле ӗҫлекенӗсем, пӗрле вӑй-хал хуракан ҫынсем. Олеся сана ҫуралнӑ кун ячӗпе, ҫитес ҫуралнӑ кун ячӗпе малалла та ҫакӑн пек пултарулӑха аталантарса пыр. Ӗҫре сана нумайрах ӑнӑҫусем, телейлӗ пул, ӑнӑҫуллӑ пул тата ытти ҫынсене те телейлӗ пулма пулӑшсах тӑр ҫакӑн пекех тесе ҫырса хӑварнӑ Олеся ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Эпӗ те сире хаклӑ куракансем пурне те саламлатӑп. Сирӗн паян е ҫуралнӑ кун, е тата та мӗнле те пулин урӑх уяв, уяв пулмасан та ман шутпа мӗнле те пулин уяв шутласа кӑларма пулать. Калӑпӑр, акӑ паян ытлари кун, канмалли кунсем ҫитиччен нумай та юлмарӗҫ. Ҫакӑ та уяв тесе калама пулать. Ҫавӑнпа та сире пурне те уяв ячӗпе хаклӑ кураканӑмӑрсем. Юлташсем, ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать. Сирӗн валли халӗ эпир тепӗр юрӑ лартса паратпӑр. Ҫак уявсене халалласа сирӗнпе пӗрле эпӗ сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Шурампуҫ ҫуталса килчӗ ҫӗр ҫинче, кун пуҫланчӗ, сан хӗвел салам, йышӑнса манран. Хӗпӗртетпӗр, савӑнатпӑр, пӗр-пӗрне курсан калатпӑр, тус-юлташ тӑван, йышӑнсам салам. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсан салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑ та ачаш. Салам тени вӑл ыр сунни, хавхалантараканни, салам кӗччесӗр. Тетесем, аппасем, мӗн пур чӑвашсем. Эх, сӑмаххи пек йӑваш, йышӑнсам салам чӑваш, кӑмӑла ҫӗклет сӑмахӗ ӑшӑна ачаш. Салам.